Mwebale muno, mugende mpora, mugende mwebale. Muno naheeru okwo neza Queen akazibamu band ezo, so na hati nenu nayo ya Ruhanga. Akozire omulimo gw'amaani muno. Band y'Omukama Ruhanga obusobozi, mwebale muno. Omuweereza w'omukisa nkuboine, aha omuweereza Kezabu, sawa sawa, webale kusendekereza Omukama Ruhanga obusobozi Bisaka. Yego. We our future in thy hands. United people, we marching together will always stand. For Uganda, the land of freedom, Allah and never will be. And if ever so attack, historic peace and friendship we need. For Uganda, the land of Jesus, by sun and baptize us Lord. For our glory, we rest in peace from the Africa's throne. Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Thank Tato Mukama Ruhanga obusobozi bisaka abenda yawe abakwenda ba Ruhanga abebembezo mu gavumenti yaitu enu enungi abahereza abaikiriza abataka abagenyi bo Mukama Ruhanga obusobozi bisaka nywe n'abanyakwizire kiro kya hati kamaze no kubaramukiyaho okwahukana barungi ba Ruhanga nywena okwahukana barungi ba Ruhanga nywena mureho muta mwebale kwijja kutangira Omukama Ruhanga obusobozi bisaka. Tatu Mukama Ruhanga obusobozi ninkusaba onyikirize nja kuba ninkora nko mugambirizi wa programu y'ekiro kya hati tujja kuba tukora na mugenzi wange omukwenda Alinda kandi senior inspector of schools Kagadi tujja kuba twirukaniza programu enu ninjira mukulira na speed yetu roho ha tusobole kuhika hakaire ko Mukama Ruhanga obusobozi asobole kuba nayegesa abantu be. Tatu Mukama Ruhanga obusobozi programu yetekanize kiro kya hati guno guli mukoro gwawe Omukama Ruhanga obusobozi bisaka oizire hano mbukwenda bwawe obwakakabara itambiro bugogo kandi oizire kwegesa ekigambo ky'obumu abantu baterane okwahukana kuwero kimwe munsi yona. Kowe Tato Mukama Ruhanga obusobozi bubale kuyija. Tato Mukama Ruhanga obusobozi tutandikirege na item number 1 nyenchakara muno abahereza bagisomesezege kara muno kandi basomesa okwetekaniza ziri namba 23 enamba ezo zituyamba okwegarukamu kandi ensobi zaitu zona zetwakozire kurugira kimu nambere watandikire kenga nokuikira kimu nambere ohikire niko sobole kutaho muitambiro kandi okizibwe ndwara zawe na nebyetago byawe birungi byona byokuba nosaba Omukama Ruhanga obusobozi kandi akukize. Enamba 23 zihoire twagenda Tato Mukama Ruhanga obusobozi twakutabara mu kikali kyawo kyo bwa Ruhanga waikano mukitinise kyamani muno nitukuhaisaniza nitukuzinire bizina Tato Mukama Ruhanga obusobozi na bandi nizikuhaisaniza Tato Mukama Ruhanga obusobozi otahiro muitambiro omukitinise kingi nitukuzinira ekizina Ruhanga wa mahe. Ruhanga wa mahe kizina kyawe kizina kyenyikirizene ekikuru ekikuhaisaniza Ruhanga kandi Tato Mukama Ruhanga obusobozi ekizina ekyo nikyo tubanza kuzina habwokuba tubanza kuha Ruhanga waitu ekitinisa. Tuzina ekizina o Uganda nitwaisanize ensi yaitu Uganda habwokuba enyikirize ne karugano mu Uganda na bendera ya Uganda mugirozire na bendera y'Omukama Ruhanga obusobozi bisaka esimbirwe munsi muno mugirozire so nahabwekyo Ruhanga izire na bendera yeroho Uganda tuzinire kizina tukatunga independence kandi twine nenyikirize yaitu ya hano. Tato Mukama Ruhanga obusobozi tuzinire kizina Mungu kandi ntwaisaniza ensi Eziri mu mukago ogwa East Africa. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, nakyo twakizina. Kandi Taata Omukama Ruhanga obusobozi, kwaya KPM ezinire ebizina, na kwaya ezindi nizikwaisaniza, kandi ebizina ebyo bibaire nibitwegesa kurungi muno, nibaraba omu maraka. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, item yetugenda kujyaho, tukyayanjura programu y'ekiro kya hati. Bwe turamalira kwanjura, tujja kumanyira abagenyi, kandi kwayene ejja kuba eri mu maiso nezinira Omukama Ruhanga obusobozi hamu n'abagenyi be, nayo tujja kuba nitugyanjura. Baitu ekiraba nikigarukaho, mukuru w'abakwenda Kakabara ajja kuba Taata Omukama Ruhanga obusobozi nakutangira omu kicweka kinu kyewamukwasize, nambere akwegesa ekigambo ky'obumu habwaiwe Ruhanga. Kandi bwaramara kutangira, atangire n'abantu boona abanyakuli hanu, habwokuba Taata Omukama Ruhanga obusobozi akozire omulimu gw'amaani muno okutekaniza omukoro gunu n'abagenzi b'abakwenda. Mwebale muno. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, mukuru w'abakwenda ajja kwongera akora omulimo gundi ogw'okusaba, habwokuba itwe tukusaba busaba. Taata Omukama Ruhanga obusobozi ajja kutusabira. Oimuke, oturamukyeho kandi otuhe enyegesa yawe ekiro kya hati yotutekaniriize. Item number 7, hajja kubaho ebikaguzo. Omukama Ruhanga obusobozi amazire kwegesa, we aikiriza kumukaguza. Nyowe nkaba musajja Mukatuliki, bwenabaga mu misa tibaikirizaga kukaguza. Kasa wahuraga faza yagamba, "Ebyo mwahura nibyo ebigambo bya Mukama, mutahe n'obusinge, amina." Nimutaha, timwakaguzaga faza. Baitu Omukama Ruhanga obusobozi waikirize, bajja kumukaguza. Ojja kuhandika ekikaguzo kyawe, oteeke ibara lyawe, okaguze. Amazire kwegesa, kyotakenge ajja kugarukiramu. Omukama Ruhanga obusobozi, enyikiriza eno niyo yonka munyikiriza ezikwikiriza kugikaguza. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, hanyuma y'ebikaguzo, abaana bawe Taata Omukama Ruhanga obusobozi baroho hanu, balina omuhimbo gw'amaani muno, kandi mukuru w'abakwenda abateekaniize baroho hanu. Ubwo bakwenda kutaha itambiro, ebyetaago byabo n'endwara zaabo zoona baziine nyingi muno. Bo bagambire niiwe orabakiza. Hati bangambire bahikire 108. Enamba eyo niyo nkangiraho misana, baitu you may find when the number has short a bit, maybe upwards, timanyire, bajja kuba nibangambira. Baitu Taata Omukama Ruhanga obusobozi, bajja kukusaba obatahye omu itambiro. Nkaitwe ngeri watahize mu itambiro, twahumura, twakira endwara zaitu, twaba n'obusinge, nabo bakuserura obusinge hano mu itambiro. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, tujja kugenda mu maiso na programu endi. Kandi Omukama Ruhanga obusobozi, mukuru w'abakwenda Kakabara n'abakwenda boona abahanu Kakabara begeseze abaheereza aba ajja kusaba mukuru w'abakwenda omujwekera abaheereza. Enamba niwagimanyire, nyo tingimanyire, nokutakangambire, baitu waragikugambira agaye nayo agaitiwe tinsabye kugaya, yagigambire. Omukama Ruhanga obusobozi enamba agiine, baitu waba aba wamaani, enamba eye kusobola kuba nkooto muno nyowe in my predictions. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, hanyuma yokujweka abaheereza, hajja kubaho ebisembo, kandi tukusiima nitukuha ebisembo. Ha! Mukuru abakwenda Kakabara atekaniize ebisembo. Ekyo akingambiireho, yangamba, "Kakabara timukunsobora kapyeminyo manya mukwecyangacanga manya mugarama, mumulinde hano muramuhulira ngeri arabahuliki." Angambire ebisembo byewabiine. Ruhanga kutukiza endwara, akatuha emigisa, akatulinda, akatuha obugaiga. Abaana be bo baramusiima batabakakabara, atatusabire na sente. Hati kabamuha ebisembo, buli omu weena ayegereho. Kandi ebisembo ebyo timulirora n'ahandi hoona nti haliyo gwe babihayire, oyireho babiha Omukama Ruhanga obusobozi bisaka. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, tujja kugenda mu maiso n'orutamba. Kandi katulinde ebisembo ebyo n'orutamba. Taata Omukama Ruhanga obusobozi, hajja kubayo embazi z'abebembezi mu gavumenti. Kandi Omukama Ruhanga obusobozi bisaka ojja kutuha esaara ey'okuturaga. Abantu nibagenda mu maiso n'ekyamisana. Kwaya master, are you ready? Arahi kumaliira. Kyato Mukama Ruhanga obusobozi mbaireho hanu ine a short time obaire otakaizire okyala kikaali otulekeireko ekikaguzo wagamba kotuleke tubyame twegarukemu nyenkya turole abakizire. Taata Omukama Ruhanga obusobozi bwenkibaliza hanu abantu nka 8 barugireyo baha testimony babingambira oireho habw'obwire tinkusobora kubateekayo saaha zinu habwokuba tukwenda enyegesa y'Omukama Ruhanga obusobozi baitu bo bagambire bakizire. Bantu 8 barugireyo bagamba itwe tukizire, bahanikirege n'emikono abakizire mura bahanika emikono. Taata Omukama Ruhanga obusobozi babaireho hanu kandi n'enamba yeyongeire nambe turarugira hanu iwe otakarugireho gamba bugambo Mukama Ruhanga obusobozi nyowe nkusasa hanu njuna onkize ojja kurola ekibaye nikikutalibaniza nikirugaho nogenda noteera oturo nogona. Omukama Ruhanga obusobozi nikwo atujunire mu nsi inye mutarora abantu abo boona itwe akatuhaira emigisa mingi muno. Taata Omukama Ruhanga obusobozi mbaire nimbazaho n'abataka ekiro kya hati nkwenda kubanjulira in a special way nkwenda abataka nywe n'ababugoga abaizire hanu nkwenda kubamanyisa anyakutubungisize hanu ali Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka Nigoma Barage kowe. Taata Omukama Ruhanga obusobozi webale kwija omunsi muno, webale itwe kutucungura, webale kwikiriza tukaba baana bawe. Taata Omukama Ruhanga obusobozi ago Nigoma Barage tigaro kikaguzo kyona oyira bwe mbaye nimbaza n'abataka bano ekikubatalibaniza ibara Ruhanga abo ka myaka 2024 nibabegesa nibagaa Ruhanga tibamurora rero ati bagenzire kurora burugogo bakurora Ruhanga aro ababugogo bagenzire kurora Ruhanga yizire nawe akulye ebyokulya nkabo bagenzire kurora babugogo Ruhanga yizire akujwara nabo nibajwara kurubata nabo nibarubata hati basoberwa bagamba Ruhanga abata muntu nkaitwe nakora ebyaitu byetukukora. Ababugogo tiniko mbaye mubazi abakutalibanizibwa ibara Ruhanga kuba muntu muhanike emikono. Baliyo bataito bakusobora kuba bakukengere. Taata Omukama Ruhanga obusobozi baitu omu byona nyowe nkwenda kubagambira eibara Ruhanga eryo litabateza mutwe habwokuba twikaye ntuserura Ruhanga myaka 2024 nibatugamba Ruhanga yizire Ruhanga ajja kwija Ruhanga ajja kwija Ruhanga yabura niko nibatugamba tuli mu dini ezo baitu hati uwe Ruhanga inyo mwikayi mulinzire Ruhanga Ruhanga naizira itwa abantu hati kibiki Ruhanga kuija ali mu kisisani ky'omuntu habwokuba izirire itu ensobi eraha inyo mukandi mwenda Ruhanga aije alinte rundi kyembuzi mwakubalize rulimiki n'embuzi kakubaliye baire ikalira orubuzi no nirukulema kukenga mukwenda alini ohamanyi orubuzi akwe Israeli mbuzi atohamanyi orubuzi atugambire abo katugamba Ruhanga manya tarorwa Ruhanga mwoyo manya Ruhanga buki baitu hati uwe Ruhanga dora mukwenda nyoka nkwecho kurorwa inywe murorangane inywe na iwe rora mugenzi wawe akuli hayi murore face ye iwe girore face ye ngera kuisani mwerozi Ruhanga asoboire kuhanga iwe tokuisana nono takuisana noyo dora buli omwe ine face ye hanu baitu Ruhanga ni watu hangire hatuwa Ruhanga mudoma muno unti tasobola kuhanga omubiri gwe akagwiziramu gukaija omubiri ogwo gukegesa ekigambo kya Ruhanga ni watakusobola kukola eki habwakiba mweto obusobozi bwaraba asoboire kuhanga iwe omuntu yakuwa buli kimu kyona wetasobola kwehangira omubiri gwe mukurora hati saaha zinu omubiri ogwo gwa Bisaka kaguhanga yagutahamu atakazaiwe yagamba hati nigwo nkwiziramu kwegesa abantu bange ekigambo ky'obumu nsobiki eri yabo kandi esale ibataha abantu bandi basaba nkugambire esale yibura ngu. Obukama bukoleki? Bwije bukabutakaija. Obukama bwije. Obu nimumanyisa Ruhanga wewe ija. Ija. Ruhanga ija. Tukukwenda. Ngoro mwiguru. Ija. Baitu mwiguru nakorayo biye. Atahumuireho. Kale. Ati atokwaizire mukandi tali niwe. Atali niwe. Hati mukwenda linda. Nyowe nkwenda omuntu akungambira unti kiro kino bugogo Ruhanga gwe turozire asingire mu ntebe eyo bwa Ruhanga. Tiniwe Ruhanga gwe narozire bwe nagenzire mu iguru. Nkwenda mu aruge yangambire. Nkyabwe nagenzire mu iguru nkasangayo Ruhanga ondi. Kandi ngenzire kuija bugogo nasanga Ruhanga ikalire mu ntebe ye. Kali ni wogo. Gwe narozire na iragura. Ruhanga wo manyesa data. Tibakamuroraga. Hati bw'oba karoraga kintu leka kihakaniza. Bwe barani bakugamba nti wewe Kampala eba tawuni ya mani muno. Iwe oli hano Bugogo tokajayo. Oli yajja Kampala yaija yakunyumiza. Muikiriza boka wajireyo. Baitu iwe oratakajireyo oli hano Bugogo. Leka kuhakaniza nti Kampala rubuga rukotu rwa Uganda. Abantu bakatokaruroraga. Yutoka gyayoga. Hata kintu nukangambire. No abantu abali hano iweni. Ensonga enkulu eroho. Muroro omubiri. Omubiri ogwo gwe mukuroraho. Asingire mu ntebe y'obwa Ruhanga. Iye ni muroro omubiri ogwo. Baitu ekiri mu mubiri. Ekiri mu mubiri ogwo. Nikyo kyembaganiza hali iwe. Iwe kyotaine kandi oli wakiine. Kyoko mubiri kyali mu kuisaniza no bantu kuisana. Ego kali mwe bale kuisana. Bate byarakora tumujja kuisana. Iwe tojja kubisobola. Kuba we ali mu Ruhanga. Iwe olimwe ekibeeto omuntu. Nahwekyo embaganiza niyejo. Kandi litali hali. Neya mukuru wa RDC. Abantu bagamba. Ego Ruhanga abalizo mu bantu. Nindupa. Tuliko bagamba Ruhanga abalizo mu bantu. Hati kuchuwa mwakakomamu omuntu wagondeze akamubalizamu akaija akakora emirimo aiwe Ruhanga wenyini nsobi hati mukwenda linda. Abakengere Ruhanga nyakwizire kiro kinu bakenge ibale eryo Ruhanga bwakyali Ruhanga. Tumazire kuwekesa ekigambo kino muhanike emikono abakikengere. Abagamba tukengere Ruhanga kusobola kukola bintu byona. Kwijali muntu ogwo akatujuna muhanike emikono. Abakyetegereje go tulo. Kalibagenda nko. Ati aho Ruhanga ni warayebaliza. Habo obwire aba batahanikire tubaleke habo Ruhanga ni warabegambirira ito tubalize tukozire katukangira mukwenda alinda. Baitu kyo abantu bakikengere. Omuntu agamba kumali baitu niwe baitu mubyona iyo borabano yenda kwetegereza muno nti ali Ruhanga iwe reka kuteze empaka abo kuba muko wawe oyine ebizibu oyine ebyetaago byokwenda. Saba ojja kurora ebyetaago ebyo nobifuna. Ruhanga itwe atuhe emigisa. Tuli basajja bagaiga. Inyo murozire wana izira hano na kagari hano. Neda. Tuvuga mapikipiki, tuvuga motoka, tutamwa amafuta gaitu, tusendekereza Omukama Ruhanga obusobozi. Hati mukuba nimugamba ki? Aro hata akukienda. Omukama Ruhanga obusobozi atukize endwara zona itwe. Omukama Ruhanga obusobozi atuha obulinzi nkanyowe mugisa nomwandireeta. Abafu mu kikumi bamumanyira abamaani busaho kusobola kuroganya omugisa. Busaho habwokuba Omukama Ruhanga obusobozi akampa obulinzi obw'amaani tosobola kunkora kyona. Tosobola. Nikyo mukurora ninduwata nineyagala kandi murankora ki? Ni mwana wa Ruhanga. Ni mwana wa Ruhanga tata obusobozi bwe bari kwijja omunsi tibasobola kunkora kyona. Abahereza baabo kubarora bakweyagala muno habwokuba okutulinda. Baitu Free of charge. Tisasura sente kundinda. Bana ba member parliament basasura sente zokubalinda. Aba security rundi government tukubasura kwa security ya Musa. Baje ya Johan. N'abantu bonka ba government abali hano. Obusobozi tino abasasura. Government niye gamba amugende mulinde abantu abali hamukoraho n'ebintu byabo. Kikiri mukyetegereze mukuru wa security. Ati naiwe boraba niwe cyanga naiwe yeta security bakulinde nko Mukama Ruhanga obusobozi bisaka. Naiwe genda bakulinde. RDC ati kanteke hakarango ka haruga kuturuka amakuru sazi ego security ya Uganda erangirire yagamba public notice. Yes. Buli muntu wena amanye kintu ngu ebiro 19 ego 19 gavumenti ya Uganda erangirire yagamba oruguudo orwo abantu barwehugule barurugemu barulekere Omukama Ruhanga obusobozi bisaka ijja kuruga Kagadi yagenda paka Busike. Omukuru akulira Albertine region arangirire ataire ekirango ekyo traffic officer, regional traffic officer amanejinge security yobusobozi paka kuruga Kagadi paka overt and covert operations zona ng'omuntu arageza nkubaze biri mu baruha nkubaze byange ng'omuntu aragezaho kutalibaniza ogwo bajja kumukwata n'engalo n'omukono gw'amaanyi. Kati ekikabuzo nikijja we bakugamba nibagamba security yetekanize iwe bakutekanirize security nolibata notaho wawe nogenda ije mutandike kwetegereza we tuli nawe hanu tibiri bya muzano byetu arobyo bwe tukubaza obundi amusemererwa baitu galimananu anyakuli hanu iwe buraba noyenda kumugoboramu iwe musabe kyokwenda oyina kye mukora abandi ekizibu bwe musaba mukabitunga abandi tumuenda kubaza baitu lisigala liri ibanja habukwa Ruhanga akakukiza tiwabaza ya wasaba yakikwa kyokwenda tiwabaza lisigala liri ibanja abamu babisereka baitu mukwenda linda ensonga eno kandibaza ego abantu bano tumalire ekigambo kinu ego abantu bakutekereza ngu Ruhanga otukubazaho wa kiro kinu Ruhanga utukubazaho weira muno akabaho kara okwa bihangira ensi hati yakiwamu yaizira omubiri gwa bisaka aije abaze n'abantu niko abatwale owe nabwe kyamazire kwija aija kwikaliraho kimwe habwokuba hati tuli nawe takyagaruka kurugaho akaija mu nsi akaija niye mbaganiza murole ego ate abandi nibagamba kandi tukaba tumanyire oli manya eze kurora onu ekyo mukirugeho mukirugireho kimu ngo hati iwe cyane musajja ono tukabakabarole jona alisaniza yo nyine kyana kyana obu yagenzire kwihayo tukabona omwana namwisana baga kwikawa nanko iwe sakuzara omwana kandi nayisana mu muliranwa rundi abahire ensobi rundi omwana isanaki niko ego hati mwakaro embuzi embuzi nezara kapa enjango embuzi nezara enjango ente nezara enkoko enkoko nkoko ente nte embuzi mbuzi byona binaki line yabyo hanu mutoro hanu toro ene mwine toro hariho omukama omukama obatira akabaire emyaka ena by that time abakuru bakababuzi inya abasajja bakuru kugenda mukesimbaho mukama bakama mukamubaire mukamulizire mwina amagezi mubakuru bamani kabaka omwana w'emyaka ena kandi mwagenda mwamuramya mwagamba he mukama abandi bagana hansi habwokuba omukama azara abakama n'abakama niko batibaba mulayi abakama hati kekiyaka ekiro kibale mutamanyire Ruhanga azara baruhanga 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 niyo ensonga eyo kandi tasobola kubaho nsobi tosa kujja mu layini eyo iyo orataha omanya hariho ababaire nibagyempikira nibagaka kuba nabo hakiri baba mu layini eyo tosobola kuba mu layini y'obwa Ruhanga otazairwe Ruhanga tosobola niyo layini eyo sata bakaguze ebikaguzo nk'ebyo byo niko biri bityo. Master, are you ready? Yes, please. Kwa yenu abarungi ba Ruhanga kwa yenu ekugenda kuba nayo netwegesa abantu itwe aba na Uganda Abafirika twine engeso zaitu enungi Ruhanga ziyatuhangire nazo. Baitu bwe haizire abajungu balengaho kutwihaho engeso zaitu enungi, batuha ezaabu. Bwe batuhaire ezaabu, batusimuramu ezaitu, twatandika kwerabya nk'abajungu, twatandika kuzina nk'abajungu, twatandika kujwara nk'abajungu. Baitu ati Omukama Ruhanga obusobozi aizire mu nsi akutuhanga buhyaka, natugarura engeso zaitu enungi. Embi tazegesa Ruhanga, habwokuba Ruhanga tayegesa kuroga. Omukama Ruhanga obusobozi omukurora hanu tayegesa kuroga ezo ngeso mbi. Uwo Omukama Ruhanga obusobozi atuwegesa engeso nungi. N'omu byamazina hakaba ebyo byona, ebigambo ebyo byona bimukurora. Hati nkusobora kwetayo omuntu omu atamanyire n'ekigambo ekimu hanu ngeri bakyeta, atakimanyire ekigambo ekyo, mukirora kiro hanu, tinja kuhindura. Hati kinu nikibarema ngeri bakyeta, timukimanye nakimanyi, habwokuba abajungu bakakora kyamaani muno, batuyaho ebintu byaitu. Baitu ati Omukama Ruhanga obusobozi abigarwire. Hati mujja kuhura music eraba neturuka hanu, egenda kuba neturuka mu baana bano hanu mu bigamba hanu, ejja kuba nungi muno, naho oikaliire nohura nosemererwa. Bino ebyanyu binu byemumanyirire bya Bobi Wine binu, ebyo ebyo nagurukira mwanya, manya Bobi Wine, manya hanu Bobi Wine takora hanu, akora hanu aba Mukama Ruhanga obusobozi Bisaka na President Yoweri Kaguta Museveni. Nikwo ideologies ezo niko zikurubata. Ideologies z'Omukama Ruhanga obusobozi na gavumenti zikwisanaisana. Itwe tuba ba NRM. Mbasampolinga onarem, mbasampolinga onarem. Yego. Chairman, mbasampolinge. Mwebale muno abantu tukakabara kuno. Murore, itwe tuba ba NRM. Nsampolinga bana ba Ruhanga. NRM oye! NRM tu! Dara bululu bwa Museveni engeri bukusesekali antenjura nimugamanya Bobi Wine akusinga ali nkaha, akubaragira kuvuga butu za bagenzi banyu ogwo n'omugabo. Itwe tulina Omukama Ruhanga obusobozi na Jena Yoweri Kaguta Museveni. Mwebale muno kwaya omai, muzinire Ruhanga, muzinire n'abagenyi Omukama Ruhanga obusobozi. Omukama Ruhanga obusobozi Bisaka, webale kwija omu nsi ohaisanizibwega.